Kas lauluallikas külmas põhjatuules minu rahva meelesse oma kastet ei vala? Kui siin lumises põhjas ilusa lõhnaga mirdike vilusas kaljuorus ei või õitseda kaunisti, kas siis meie maa keel, mis kui tasaojake oma ilu tundmata heinama läbi sinise taeva kullasest tules rahuga on jookslemas, ehka toreda häälega oma rammu tundmata taeva miristamisega, kui meri on hüüdmas. Kas siis selle maa keel laulu tuules ei või taevani tõustes üles igavikku omale otsida? Siis ma võtan teid, selge sinise taeva tähed maa pealt kõrge isama poole rõõmuga vaadates laulda. Siis ma laulan sind, ööse kuningas kuu, kes sa pilvedes ülesta nii kui pungasta lillike lõbusa valge palgega üles tõused taeva all, kus tulised tähed maha on langemas sinu eest musta pimeda udu sisse. Nõnda, inimeste vaim, oled sa udus ujumas, kui su mõte on otsimas Jumalat. Tähtede alta.